Nuummavit? 10 seconds to go. 5 seconds to go. Nice. Nice. Marloraariassaaq. Soorunniittoq. Wow. You've been exposed. What? No. Nice. Oh, Marters. One OpFor remaining. Aina. Ai. Nice. Nice. Four last operator standing. You have 15 seconds left. Nice. OpFor eliminated. Friendly mission successful. Planlagt. Activating Selma. What? Eisikais. Eisikais atuisoortukaissaavoq. Ai. Ataasiuppeqqavoq kisianni toqunngitsuulaarikaqinga. Naa, sorlermi? Ikani uuma tunuani. Immaqa nikuisippaa. Toqoorpoq. Toqoorpoq. Distract track. Naa. Nice. Fuck, so Twitch pingasuusoq. Ai. Aa, Twitch pingasuunngilaq, quuneraa. Nice. Diffuser is no longer in your possession. Eqqiuniutulluni. Aa, takugaluartoq. Hej. Scanning for electronic devices. Located a bomb. Imaalipallalaarpoq. Si. Uppippoq. OpFor last operator standing. Aana, soqqumissuara. Aqanna. Aap. 15 seconds remaining. Must recover the diffuser. 10 seconds remaining. Toqujuk. Nice. OpFor neutralized. Ala. Ai. Uu, aqakku. Shit. Uu. I'm alive. Tupinnannavittut uunga. Shit. Eqqunngilaraluni. Taas qutissavara. Nice. One OpFor remaining. Torrak. Ooh. Matchtunut. Ah. You have dropped the diffuser. Shit. Down to one friendly. Greedy. Greedy. One OpFor remaining. Aa, nice. The diffuser has been secured. Nice. Nice. Hey, luksus. OpFor last operator standing. Nice. The diffuser has been recovered. Torrak. Planterivisi? Si. Sumiippit? Nice. Diffuser is online and active. Claymore mine ready. Oh. Swapping mags. Up. Ai, imut. Tummaqqanikkami. Tummaqqanippoq. Ooh, nice. Nice. Martersingasaasa. Nice. Nice. Thank you. Illissu. Aamma. No problem at all. One OpFor remaining. Nice. Eliminated. Mission successful. Nice. Usuk. Planterissui. The diffuser is no longer in your possession. Taqqama. Soqqaani. One friendly operator remaining. Taqqama isigivaat kingullermik tassa. The diffuser has been recovered. What? You deleted him. We need to locate the hostage. Stay close to me. Filmileeruallaangajak. You always say that. Suppressor. Tunut. Tunut. Fuck. Soqqaani. Come on. What the fuck? Ayyo. Qimaariarit. Qimaariarit. What the fuck, soorunami taamaalisartoq, guys. One friendly operator remaining. Taqqama. Nice. Ja, ei. Luksus. I'm not good at this Scheiße. Spotted by scan again. No. One friendly operator remaining. Ornilerpaannga. Spotted by Ace. Taas pinngaqattaarparput. Nope. No, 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 no. Isumaqarlunga tassuuna toqussinnaallugu. Sunaaffa naagga. Aap. Aamma. Qimaava? Aa. Uninngaru suli. 15 seconds remaining. One OpFor remaining. OpFor neutralized. Ingasak. Aa! Toqussisunga. OpFor, last operator standing. OpFor eliminated. Mission successful. Nitro placed. Nitro detonated. Razor bloom going out. Frag out. 15 seconds left. 10 seconds left. 5 seconds to go. OpFor eliminated. Mission successful.